سرخط خبرها. مقامات توجیه گفتند زندانیان با خواهش خود به جنگ اوکراین می روند. دادستان ولایت مختار کوهستانی بدخشان از وظیفه برکنار شده است. سفارت دوباره آمریکایی ها را به ترک روسیه دعوت کرد. روز بخیر بیننده های عزیز، نوید بامدادی رو با آخرین خبر و گزارش از دوشنبه تقدیمتان میکنیم و امروز 14 فوریه است. یک مقامداری وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان ادعا دارد که زندانیان تاجیک در روسیه با روزگی خود به جنگ اوکراین برده میشوند. نزدیکان چند زندانی که در جنگ اوکراین کشته شدند به رادیوی آزادی گفتند آنها را با زور و تهدید به جنگ برده بودند. شهرت احمدزاده، یک مسئول نمایندگی وزارت مهنت تاجیکستان در روسیه، روز 13 فوریه ضمن نشست خبری در دوشنبه گفت به آنها تا امروز درباره انتقال مهاجران تاجیک به جنگ اوکراین کسی رسما مراجعت نکرده است. این مسئول وزارت مهنت و مهاجرت از شرح بیشتر در این باره خودداری کرد و از جمله نگفت که فعلا در زندان‌های روسیه چند نفر شهروندان تاجیکستان قرار دارند. تاکنون اسم 10 زندانی تاجیک که در جنگ اوکراین کشته شدند به رادیوی آزادی معلوم شده است. مقامات تاجیک پس از یک ماه آغاز جنگی به دلیل روسیه ضد اوکراین به گرفتن نام کشوری مشخص شرکت در جنگ کشورهای خارجی را جنایت دانسته بودند. بنابر خبر دو منبع نوابسته با هم دادستان یا پروکورور ولایت مختار کوهستانی بدخشان پرویز عارفزاده از مقامش برکنار شده است. حکومت تاجیکستان و دادستانی کل کشور در این باره خبر ندادند. یک منبع رادیوی آزادی در حکومت ولایت مختار کوهستانی بدخشان روز 12 فوریه این خبر را تصدیق کرد. منبع دیگر از کارمندان سابق انتظامی در دوشنبه به شرط افشا نشدن نامش گفت ضد عارفزاده تحقیق جنایی راه اندازی شده است. مقامات دادستانی به پرسش‌های پی در پی رادیوی آزادی در این باره پاسخ ندادند. و گفته منبع رادیوی آزادی پرویز عارفزاده رسما روز 9 فوریه برکنار شده است. عارفزاده 5 سال پیش دادستان ولایت مختار کوهستانی بدخشان تعیین شده بود. نام او بیشتر با اظهارات‌های رسمی‌اش در تلویزیون بدخشان در رابطه با حادثه‌های سال گذشته رسانه شده بود. او در چند اظهارات ویدیویی از طریق تلویزیون بدخشان اعتراضگران را در شهر خاروغ و روشان به دست داشتن در جنایت‌های سنگین متهم کرده بود. یک گروه 10 نفره زنها به در حکومت فرخار آمده خواستند ارزششان را به رئیس ناحیه رسانند. شکایت این زنها در آن بود که از نداشتن آب، راه، برق و مکتب تنقیصی میکشیدند. خانه های این زنها در زمین های ارتباط بنیاد شده 10 سال به این طرف در این منطقه با چنین مشکل زندگی میکردند. جزئیاتی بیشتر را در گزارش همکارمان محمود جان رحمتزاده ببینید. این زنها به در حکومت فرخار آمده اند. در زمین های معروف به ارتباط منزل زیست بنیاد کرده اند. از تقسیم زمین و بنیاد خانه ها 10 سال زیاد گذشته است. ارزشان در آن است که نه راه دارند و نه آب، نه قوه برق است و نه مکتب. ما فقط سویت بردای برمونده این مو در نکشیده استالبایی بزنم زنها میگویند که آنها به قبول رئیس ناحیه چندین بار آمده اند ولی رئیس آنها را قبول نکرده است. این دفعه نیز برای گفتن حل مشکل چند ساله اشان آمده اند. ما 15 بنای معمول جه حاضره در همه زندگی بکنیم ایروی به مکتبی رفتریستا کار بیسته و صحبت خسکنده سای اوجا دارن مردکا مونستن کدام جماعتون شما؟ در نمی ارتباط در حکومت محلی گفتند که از مشکل مردم آن منطقه خبر دارند. رئیس ناحیه گفت که هر باره که ساکنان نزد او میآیند آنها پذیرایی میکنند. با گفته رئیس طبق نقشه در سال 2023 قوه برق به این منطقه گذرانیده می شود. ما مردم که نزدیک هستیم، مردم خودش میگوید نزدیک یا دور است مردم روبر. من خودم گرانداروندم وایه سوالشون من نمیدونستم که من باید شما گفتن بعد من برسوندم مسئله ارتباط با رفته ایستاده شما ناز بدونید دوام 30 سال باز زمینو تقسیم شده. از سال 2010 تقسیمات زمینو بود، دیههای نو بنیاد شد. در زمین‌های معروف به ارتباط تا سال 2005 مردم کشت گندم انجام می‌دادند. سر از سال‌های 2010 تقسیم زمین در این منطقه شروع شد. حالا یک دهه بزرگ را می‌ماند. اما ساکنانش از آب آشامیدنی، راه، برق و مکتب تنقیصی می‌کشند. فرزندان این منطقه برای مکتب تا 3 کیلومتر راه می‌روند. محمود جان رحمتزاده، آزادی، فرخار.
сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико дар Москав ба амрикоиҳои муқими Русия ва ё дар ин кишвар ҳузур дошта тавсия додааст ки фавран Русияро тарк кунанд. Дар ин бора сомонаи сафорат хабар медиҳад. Сафорат гуфтааст ба далели пешгӯинашаванда будани оқибатҳои ҳамлаи Русия ба Украина ба шаҳрвандони иёлоти муттаҳидаи амрико чунин тавсия додааст. Ба иттилои сафорат ҳамчунин эҳтимоли таъқиби шаҳрвандони амрико аз сӯи мақомоти Русия, маҳдуд шудани равуо байни ду кишвар, коҳиши кӯмаки сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико ба шаҳрвандони амрикои муқими Русия мавҷуд аст. ба шаҳрвандони иёлоти муттаҳидаи амрико ҳамчунин тавсия дода шудааст ки ба Русия сафар накунанд. дар огоҳии сафорати амрико ҳамчунин омадааст ки моҳи сентябри соли 2022 дар Русия басиҷ ё сафарбарсозии низомӣ эълон шуд ва мақомоти Русия метавонанд афроди дорои душаҳрвандӣ иёлоти муттаҳидаи амрико ва Русияро сарфи назар аз доштани шаҳрвандии амрико ба артиш ҷалб кунанд. нархи пиёз дар як ҳафтаи охир дар бозорҳои Тоҷикистон 12% боло рафтааст. Барномаи озуқаи созмони милал ки нархи бозорҳоро таҳлил мекунад, дар гузориши ахири худ рӯзи 13 феврал гуфт, арзиши пиёз дар қиёс бо моҳи гузашта беш аз 52% ва нисбат ба як соли пеш 152% боло рафтааст. Сабабҳои боло рафтани нархи пиёзро соҳибкорони маҳаллӣ на танҳо дар сардиҳои ғайримуқаррарии зимистон, балки кам шудани майдони кишти соли гузашта низ рабт доданд. ин дар ҳолест ки ҳафтаи гузашта Абдумаҷид Муъминзод, раиси хадамоти зидди инҳисорӣ, дар нишасти матбуотӣ ба журналистон гуфт, нархи пиёз дар бозорҳо танзим шуда то ба 4 сомонӣ поин оварда шудааст. аммо ҳоло килои пиёз дар бозорҳои кишвар вобаста ба минтақаҳо аз 8 то 11 сомонӣ аст. баъзе аз корбарони Радиои Озодӣ навиштанд, 1 кило пиёз ба 12 сомонӣ расидааст. ҳукумати Тоҷикистон содироти пиёзу картошка ва сабзиро ба хориҷ манъ кардааст. Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзии Тоҷикистон, рӯзи 30 январ дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфта буд, ин тасмим дар пасманзари афзоиши нархи маҳсулоти кишоварзӣ гирифта шуда, ба гуфтаи мақомот то мӯътадил шудани бозор давом мекунад. бахши як рӯзи таърихро ҳамкори мо Хиромон Бақозода тақдим мекунад. 14 феврали соли 2011 дар 83 солагӣ риштаи умри таърихшиноси маъруф академик Нӯмон Неъматов канда шуд. ин муҳаққиқ дар як радиф бо таърихнигорони барҷастаи мисли Бобоҷон Ғафуров ёд мешавад ва яке аз пажӯҳишгарони муҳими аҳди Сомониён ба ҳисоб меравад. яке аз охирин китобҳояш бо номи Хориқаи тоҷикон ё Феномен Таҷиков бахшида ба 1110-солагии давлати Сомониён дар соли 1999 нашр шудааст. 14 феврал дар ҷаҳон чун рӯзи ошиқон таҷлил мешавад ки чанд қарн пеш чун рӯзи Валентин дар ҷомеаи Аврупо роиҷ шуда ҳамакнун ба кишварҳои мисли Тоҷикистон ҳам расидааст. назари ҷомеаи аксар мусалмоннишини Тоҷикистон ба ин ид яксон нест ва агар як гурӯҳ таҷлили онро як баҳонаи дигари ҷавониву изҳори муҳаббат истиқбол кунад, гурӯҳи дигаре онро чун як иди масеҳӣ барояш бегона меномад. 14 феврали соли 1989 зод рӯзи Таҳмина Ниёзова яке аз хушовозтарин ҳунармандони эстрадаи тоҷик аст. набераи шашмақомхони маъруф Бой Муҳаммад Ниёзов соли 2008 барандаи озмуни 5 звёзд интервидение гардид. хатмкардаи донишгоҳи ҳунарҳои замонавии Русия оҳангҳои попро ба забони тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва ҳам шашмақомхониро таҷриба мекунад. бонки миллии Тоҷикистон қурби пули миллии сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои 14 феврал чунин таъин кардааст. шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. назару пешниҳодҳои худро ба мо нависед. то фардо дар ҳамин вақту соат. худо нигаҳдор.